O śląskich pierunach. Dono Ślązoków przylło już ci na zicher słowecko pieron. We całej Polsce go dosięgano, to są śląskie pierony, albo inaczej, już zaś ci się sam przykludzili te śląskie pierony? A i same Ślązoki, kiedy to usłyszą, blank się już temu nie przeciwiają, bali śpiewają sami łosia, takie jo śląski pieron spod Bytonia. Miano pierun przyjmo samostomaj to wymować swe. Ze starego pierwej było przekleństwie. Eźli wtóry z naszych ojców na poszną ci po naszemu pieronować, mamulki rządzili. A ось to im ty sklinać, bo nie wylejdziesz ze samego spotka piekła. Albo jeszcze też inaczej. Hopie, jak ty przed dzieckami wyglądasz, pomboczka się nie strachusz. Może pokolenie Ślązoków coraz mniej mało kejgo dopiero nie. Wszystkie młodzioki, dziołchy też, można i bażył ocynków, przeszli już na obcite przekleństwa napoczynające się na literka K. No miarkujecie o czym ja godo. Te, w które boczą jeszcze pierwszy język starych Berkmonów, Smelcyrzy, Szkaciorzy, genauci miarkują takie auzdruki jak a na pieruna mi to. A pierun go tam wie. No cożeś to za pierun śniegu? A ki pierun? Pierun na pierunie nie ostanie. Za żadnego pieruna tego nie znajdziesz. A pierun by mi to kozał? No, niech go pierun szczeli. Ludzie stare godali też jeszcze pieśliwe pierunek, większością do maluśkich chłopców. A to ci idzie pierunek ognisty, prawda? Jak gejno tego łośkliwego pierunka chyca, to mu nogi zetną, wiecie. Inszą zortą są wszystkie formy przymiotnikowe. Pieroński, pierońsko, pieronowo, zapieronowanie, pierońsko pogoda, pierońskie porządki, takie ci zapieronowane czasy. Kaj nikaj godało się też jeszcze na niektóre baby pieronica. Ale można częściej pierońsko baba. Tamtejsze ludzie, które sztyc wciepowali do gotki słowecko pieronie, ale nie we złości, nie przywiązywali do tego żadnej specjalnej wagi, zaś cudze korole odbierali te słowecko niekie szterowne, drużniące przekleństwo. Osprawiali taki fal, jak to Kesik w Elędzinach, kapelonka, który łaził po kolędzie, gospodarz przywitał słowecką ma. Szczęść Boże, Farożyczku, witam was pięknie, ale pierunie, nie oklupujcie tak tych waszych szczewików od śniega i no wlazujcie raj. Gospodarzu, a czemu tak sklinocie, pyta się ten ksiądz. Ale bogacz tam, Farożyczku, przeca ją blank nie skliną, miarkują mu nie, Farożyczku. Ta rozprawka genau dowo znaczenie słóweczka pierun dla godającego i dla słuchającego. Przynależałoby się bardziej pomedykować skany tela tych naszych ci pierunów, tela tych pierońskich określeni u Ślązoków. Polok, który bez cufal będzie zaskoczony wiadomością, kiedy się blank nie spodzieł, albo kiero wkludziła go na srogie zadziwienie go do tak. O mój Boże! Albo króciuśko, o Boże! Genau tym tuplem rządzą insze nocy. Niemiec go do mein Gott, Francuz juzaj mon de Dieu, albo mon Dieu, Italiok Dio mio, a Ślązok juzaj o pierunie. Wytupligować to idzie tak. Długo z korzeń przyjmania chrześcijaństwa bez Polska na dziedzinach, jak mieszkali plemię słowiańskie, oddawali czyjś roztomajtym bożkom. We pasie, w której ciągnie się od Czech bez Śląsk, tereny górne i środkowej Elby, obszary skuplowane ze Odrą, Pomorze Zachodnie, a że po wyspach Rugia zamieszkiwali Słowianie Zachodnie, Ślężanie, Serbołżyczanie, Obobryci i inne tam miejsce. Plemię te oddawali czyść Perunowi, bogowi pieronów i żgmotów i sprawcy nieba.
Do oddawania czyści temu Perunowi obierali je szczególne miejsca. Herbliki, gruniczki, grundziki na jeziorach, goje porośnięte wiekowymi dęboma. Takim ci najbardziej wywołanym miejscem na Śląsku była góra Ślęza pod Wrocławiem, od kiedy miano przyjął Cołki Śląskie. I to Ślązoki mianowali Peruna Pieronem. O tym pisał już kiedyś dawno też tak nasz Karol Miarka w jego Klemensowej Górce. Pisał ci on tak. Pagórek ten nosił nazwę Górki Piorunowej, którą lud okoliczny za bardzo świętą uważał, bo na jej szczycie stały posągi dwóch bogów, którym z daleko i z szeroko lud składał ofiary. W tej bowiem okolicy panowało bałwochwalstwo. Prawda, że już od dawna, a mianowicie od czasu apostołowania świętych Cyryla i Metodego, około 870 roku, chrześcijaństwo w tej stronie szerzyć się poczynało, ale dopiero w 966 roku, gdy cała Polska przyjęła chrzest, wtedy i nasza kraina należąca do Polski przyjęła naukę Chrystusa. Mimo to jednak w wielu miejscach, mianowicie między górami, lasami, jeziorami, trwało jeszcze dość długo pogaństwo, zanim zupełnie wykorzenione zostało. No i tak też do dzisiaj u nas na Śląsku łostał ten Cołki Pierun. Łosprawił Eugen z Pnioków.